Õhtust on neljapäev, 21. oktoober ja te vaatate Tallinna uudiseid. Meie tänased teemad on teie ees. Enamik praegustest koronapatsientidest haiglates on vaktsineerimata ja nende arv on suurenenud hüppeliselt. See omakorda ähvardab haiglates plaanilist tööd lõpetada. Need, kes ei vaktsineeri, need ju kõik teisi terveid nakatavadki. Tallinna koolide õpetajad teevad usinalt COVID-19 tõhustusdoose. Praeguseks on nimekirja end pannud juba üle 1200 õpetaja. Osad on soovinud just koolivaheajal ja osad vahetult peale koolivaheajaga. Me oleme proovinud ajatada sellesse koolivaheaja perioodi need tõhustusdoosid. Pimedate ööde filmifestivali sooduspiletid on müügis kuni 4. novembrini. Keskerakonna Tallinna nõukogu arutas täna valimisjärgset seisu Tallinnas ning otsustas pärast arutelusid teha esimene ettepanek koalitsioonikõnelusteks sotsiaaldemokraatlikule erakonnale. Tallinna linnapea ütles, et arutelu all olid mitmed võimalused koalitsiooni moodustamiseks, kuid Keskerakonna nõukogu otsus oli teha ettepanek just sotsiaaldemokraatidele, kellega võiks leida suurima sisulise ühisosa. Linnapea peab oluliseks just sotsiaalset vastutust pealinlaste ees ja nii eakate kui ka kriisitõttu raskustesse sattunud inimeste toetamist. Samuti võime loota toetusele oluliste projektide, nagu näiteks Tallinna haigla valmimisele sõnas linnapea. Olulise kaalukeelena tõi Kõlvart välja sellegi, et sotsiaaldemokraadid ei püüdnud vastandada eri rahvuseid, linnaosasid ja sihtrühme. Volikogus on inimesed, kes mõistavad meie ees seisvaid võimalusi, aga ka vastutust kõigi Tallinna elanike ees, põhjendas Kõlvart. Koronapatsiente on Tallinna haiglates taas nii palju, et plaanilise ravi ja muude haigustega patsientide arvelt tuleb COVID-kohti juurde luua. See tähendab, et plaanilised operatsioonid on lükatud tulevikku ja kõikides Tallinna suuremates haiglates on osakonnad ümber orienteeritud. Erinevalt mõnest riigikogu liikmest julgen mina oma delikaatseid terviseandmeid teiega jagada. Nimelt COVID-i vastu olema täielikult vaktsineeritud, samuti olema vaktsineeritud gripi vastu. Lisaks on kõik minu pereliikmed vaktsineeritud, kuid osa eestimaalastest pole nii vastutustundlikult käitunud. Ja täna me olemegi olukorras, mille eest on meid korduvalt hoiatatud. Haiglad on lõpetamas plaanilist ravi. Need inimesed, kes ei vaktsineeri, satuvad haiglasse ja need, kes vajaksid operatsiooni, seda ei saa. No see kogu elu on ebaõiglane. Need, kes ei vaktsineeri, need ju kõik teisi terveid nakatavadki. Ebaõiglane inimesed peaksid rohkem vaktsineerima. Üldkirurgia, uroloogia, siis osaliselt ortopeedia, plaanilised patsientid oleme sunnitud operatsioonid edasi lükkama. Ja ka sisehaiguste erialadel nagu kardioloogia, plaanilised uuringud, neuroloogia, endokrinoloogia, et nende patsientidega me siis võtame ühendust ja lepime siis nendega edasised orienteeruvad ajad kokku. Samuti ei saa enam haiglas viibivaid patsiente külastada, see on võimalik vaid üksikjuhtudel. Lääne-Tallinna keskhaiglas on olukord hull samamoodi, hetkel on isolatsioonis 50 inimest, kuid palju rohkem on neid, kes viibivad tavalistes COVID-palatites. Aga hull olukord tõepoolest selles mõttes, et plaanilise ravi poole pealt me oleme juba sulgenud õendusabis kaks osakondet personali ümber viia nakkuskliinikusse appi ja tõenäoliselt järgmisel nädalal sulgeme veel osakondi, et avada juba ka meremeeste korpuse pinna peal uus osakond. Ja oleme võtnud tarvitusele täiendavad meetmed patsientide ohutuse tagamiseks, mis puudutab näiteks külastamist, et alates tänasest 21. oktoobrist on meil siis külastamine keelatud ja on lubatud ainult raviarsti loaga eri juhtudel. Me oleme homsest avamas juba täis COVID osakonda 26 voodi kohast. Meil on intensiivravi osakond on praegu 9 voodiga avatud, aga me oleme valmis ka juurde voodi kohti avama. Inimesed ikkagi sattuvad haiglasse ja suurem osa on neist umbes 60% vaktsineerimata. No kuidas see plaanilise raviga hetkel seis on? Olete pidanud seda koomale tõmbama? Loomulikult selleks, et alustada COVID osakonda, avada seda paratamatu meil ei olegi teist varianti, kui võtta koomale plaanilist ravi, aga kriitilist ravi kindlasti me püüame säilitada maksimaalselt kaua. Kõikides haiglates on kehtestatud haigete külastamise keeld, tuua võib haiglas viibijaile vaid pakke.
Valitsus kiitis heaks korralduse, mis lubab alates esmaspäevast kontrollitud tegevustes osaleda üksnes vaktsineeritud või COVID-19 läbipõdenud täiskasvanuid. Muudatus hõlmab täiskasvanute sportimist, treenimist, noorsootööd ja huvitegevust. Inimesed, kes pole vaktsineeritud ega haigust läbi põdenud, ei tohi edaspidi osaleda ka spordivõistlustel ning spordi- ja liikumisüritustel, minna avalikesse saunadesse, spaadesse ja ujulatesse, teatrisse, kontserditele ja kinno. Vaktsineerimata inimesed ei tohi käia muuseumites ja näitustel või veeta toitlustusasutustes koha peal aega. Muutub rangemaks ka maskikandmise kohustus. Kaubanduses ja teeninduses peavad maskikandmise kohustuse täitmist hakkama jälgima ka teenusepakkujad ja kauplejad, kelle müügi- või teenindusalal inimene viibib. Ilma maskita inimesi müügi- või teenindusaladele lubada ei tohi. Uued piirangud kehtivad vähemalt tuleva aasta 10. jaanuarini. Tallinnas on alanud koolitöötajate vaktsineerimine kolmanda tõhustusdoosiga. Koolidel on võimalus kutsuda kohale vaktsineerimisbrigaad. Tõhustusdoose teevad ka vaktsineerimistelgid. Kolmanda doosi saamiseks on nime kirja pannud juba üle 1200 õpetaja. Haigestumine koroonasse on Tallinna koolides tõusuteel. Eilse seisuga on koroonakoldeid 46 Tallinna munitsipaalkoolis. Nädal tagasi oli see number veel 37. Õpetajate vaktsineerimine tõhustusdoosidega on vajalik nii nende endi kui ka õpilaste kaitseks. Hetkel on 1200 koolitöötajat oma nime tõhustusdoosiks kirja pannud. Linnas me pakkusime koolidele välja sellise koostöövormi, et on erinevad tervishoiupartnerid, kes seda teenust pakuvad, et kas nad ise leiavad endale partneri, kes on teinud neile juba ka eelnevad doosid, kas nad räägivad läbi kooliaega või siis aitame neil koordineeritult seda korraldada. Kõige eelistatum variant koolide jaoks on vaktsineerimisbrigaadide kooli kohale kutsumine. Samas on võimalik vaktsineerida ka Tallinna vaktsineerimistelkides. Tallinna Pelgulinna gümnaasium nagu suur hulk teisigi koole saab brigaadi käest tõhustusdoosi kätte homme. Vaktsineeritakse Pfizeriga. Hetke nimekirjas on praegu 18 nime, aga See number ei näita suurt midagi, sellepärast, et mõnele õpetajale perearst ütles, et tuleks ikkagi 8 kuud oodata. Mõnel on see juba tehtud. Kui Pelgulinna gümnaasiumis on vaktsineeritud kõik õpetajad, siis Tallinnas tervikuna on esimese vaktsiinikuuri läbinud üle 80% õpetajatest. Koolilapsi vanuses 12-17 eluaastat on vaktsineeritud 50% ulatuses. Ning kui maskikandmine avalikes siseruumides muutub esmaspäevast rangemaks, siis koolides on maskikandmine hetkel iga ühe enda otsustada. Me oleme koolitöötajatele alati öelnud, et kuna nad töötavad väga intensiivselt, väga paljude inimestega kõrvuti, me hoiaksime distantsi, oleme soovitanud ka isikukaitsevahendite kasutamismaskide näol, kohustuslikuks seda teinud ei ole. Me ei nõua, aga päris paljud kannavad. Naaberriigis Lätis on otsustatud pikendada sügis koolivaheaega nädala võrra. Meil ei ole sellest veel räägitud. Tallinna tänavatele tekib iga aastaga aina rohkem elektritõukerattaid. Kuigi see on igati roheline liikumisviis ning aitab ka autostumist kontrolli alla saada, on sellega seoses ka mitmeid muresid tekkinud. Tõukside laadimiskeskused on üks uutest lahendustest, mis aitab linnapilti korrastada. Eesti ettevõtte Bikeheap tutvustas eelmisel aastal rendi ja isikliku elektrilise tõukeratta jaamu, kus saab tõuksi turvaliselt parkida ning samal ajal ka laadida. See aitab vähendada tõukerataste suvalist asetsemist tänaval ning see läbi hoiab ka linnapilti korrastatumana. Linn peab hoidma oma tänavat kontrolli all. Ja mis täna nagu toimub tihti jagatud nende tõukeratastega on see, et mitte keegi ei kontrolli, kuhu nüüd parkitakse. Aga tegelikult linn peab reguleerima sarnaselt, nagu ta reguleerib autoparkimist. Siia tohib parkida, need on nagu sundmeetmed, siin on parkimis, automaatik, kõik siuksed asjad. Ehk et tegelikult siuksed jaamad aitavad väga tugevalt sellele kaasa. Bikeheapil on üle Tallinna juba mitmeid jaamu ning nüüd on tänavate korrastamisel initsiatiivi võtnud ka Bolt. Aga loomulikult on hea näha, et sellised suured operaatorid nagu Bolt on meile järgi tulemas ja mõistavad, et selleks, et tõukerattad toimiksid linnas transportisüsteemin, on vaja mingisugust tarka infrastruktuuri. Hetkel on Boltil Tallinnas 9 laadimistokki, kuid jaamasi luuakse usinasti juurde. Plaanis on, et paigaldada kaubanduskeskuste juurde ning peamiste ühistranspordipeatuste juurde, et inimesed saaksid tõuksi kasutada nii-öelda viimase miili läbimiseks. Laadimiskeskuste populariseerimiseks on Bolt loonud kasutajatele motivatsioonipaketi. Me võimaldame inimesele, et kui siis tõukratas vajab laadimist ja inimene paneb selle laadimistokki, siis selle eest saab ta preemiat 1 euro.
sedasamat 1 eurot saab ta kasutada järgmise tõukerattarendi puhul. Küllap see toimub loomulikul teel, et sellised regulaarsed tõukerataste kasutajad hakkavad teadma, kus kohas nende liikumistrajektooride suhtes need laadimistokid paiknevad ja siis teavad sinna alati tõukeratast tagasi viia või sealt seda võtta. Mida rohkem selliseid keskusi luuakse, seda puhtamad on meie tänavad. Näiteks mitmes USA linnas on juba vastu võetud seadus, mis sätestab, et kergliiklusvahendid parkides peab selle kinnitama toki, posti, rattahoidja või muu sellise külge. Homme jõuavad müügile pimedat ööde filmifestivali sooduspiletid. PÖFFi peaauhinna pärast hakkab võistlema 19 filmi. Esimest korda on Grand Prix väärtus 20 000 eurot, mille paneb välja Tallinna linn. Kokku on kavas 6 maailma, 11 rahvusvahelist ja 2 Euroopa esilinastust. Filme on Euroopast, Aasiast ja Lõuna-Ameerikast. Kaugematest riikidest on esindatud Filippiinid, Jaapan, Chiili ja Kolumbia. 2 filmi on Kasastanist ja Hispaaniast. Suur osa tänavusi võistlusfilme liiguvad mitme žanri piiridel. Näiteks on kavas must põnevik komöödiat, märul must komöödiat ja psühholoogilist kriminaaldraamat. Kõik võistlusfilmid jõuavad ekraanile nii Tallinnas kui Tartus. Ja nüüd on aeg vaadata üle ilmaennustus Tallinnas 3 päeva jooksul. Ööl vastu reedet on peamiselt pilves ilm, sajab vihma, puhub edelatuul 11-14, puhanguti kuni 23 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, pärast lõunal saju võimalus väheneb. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Õhtul on enamasti pilves ilm ja hakkab vihma sadama. Edela- ja läänetuul nõrgeneb 8-12, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Laupäeva öösel on pilves ja vihmane ilm. Õhutemperatuur on 3-4 kraadi. Päeval on pilves ja vihmahoogudega. Puhub loode- ja põhjatuul 6-10, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-5 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on muutliku pilvisusega ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1-+1 kraadi. Päeval on samuti muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhtul saju tõenäosus suureneb. Puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhtuks pöördub tuul lõunasse. Õhutemperatuur on 2-3 kraadi. Meie uudistesaade on tänaseks lõppenud. Vaadake meid ka homme samal ajal. Hoidke oma tervist ja nautige õhtut!